Mejuah-juah man banta, perpulungen Purwakarta, bage pe Runggun Bandung Barat. Si bengketi me kebaktin penatalayanen GBKP wari penemken bas berngi enda. Mejuah-juah man banta ngawan perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Sikataken bujur man Tuhan i bas siatankenna kita mentasi tahun si mbaru. Amin galumbang perbeben e lenga ngadi, angin percuban e tetap denga rembus, tapi keleng ate Tuhan la erleka i bas kita nari. Tuhan setia ngarak-ngarak ras naruhken kita bengket ku tahun enda. Labo perbahan beluh ras pentarta, tapi kerina e perbahan keleng ateNa. I bas tahun enda pe lenga terpastiken kita maka perbeben e ngadi, angin percuban e lesap. Si pasti jaman enda lalap berubah, teknologi reh majuna, keperlun manusia reh lalana. Ikut me ras pengajaren si papak pe reh buena. I je me iarapken kita megermet make teknologi si genduari, sebab arah teknologi enda pe banci kita ibabaina papak ras nadingken Dibata. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si nisembah kami, si tandai kami kam arah Anakndu Yesus Kristus, la kami erngadi-ngadi ngataken bujur bandu Bapa. I ja igejapken kami, pengarak-ngarak ras lias atendu tetap ngarak-ngarak i bas kegeluhen kami. Bujur nin kami man bandu Bapa, iatenkenndu denga ka kami guna banci muat bagin i bas pekan penatalayanen wari penemken enda. E maka mindo kami man bandu Bapa, i ja katandu kari si ibabai pertua kami Bapa Apiel Sinuraya, enda mindo kami makana kerina persikapen si enggo ipesikapna pe Bapa, enda kam si masu-masu. Bahanlah katandu enda jadi gelemen man kegeluhen kerina ngawan perpulungenndu. Iendesken kami anakndu enda ku bas tanNdu i bas kari ia nehken katandu Bapa. Bage pe pertua kami, Bapa Ela Tarigan, si nehken liturgi i bas berngi enda, enda pe kerina persikapenna ipasu-pasundu. Kami si muat bagin i bas berngi enda, tim song leader, organis, bage pe multimedia Bapa. Enda tetap kam si njamasa gelah enda banci erdalan alu mehuli, terlebih jaringan internet kami pe Bapa. Bahanlah jaringan teknologi enda pe terpuji gelarNdu. Bage pe ngawan perpulungenndu si rumah nari pe Bapa, enda pe kam si masu-masusa. Kami si muat bagin si reh ku bas nginganndu enda pe kam si masu-masu kami kerina Bapa. Bujur Bapa, ibenaken kami me kebaktin kami i bas pekan penatalayanen bas berngi enda, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Tupung kita tedis, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 301, siendeken ayat 1 seh ayat si peteluken. Sikap kami kerina, tengkehken kataNdu. Kesahndu si badia, ajarindu, o Bapa, si nehken katandu. Gelah ukur ras kata sentudu pedahndu. Belikas pe kerina arah serayandu. Gelah min kami kerina dat gegeh si mbaru. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, si njadiken ras si ngaturken doni ras kerina isina alu mehuli. O bangsa-bangsa, pujilah Tuhan, kerina ermeriah ukur man Tuhan. Kerina bangsa puji Tuhan. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si nelamatken doni enda ras kerina isina. O bangsa-bangsa, pujilah Tuhan, kerina ermeriah ukur man Tuhan. Kerina bangsa puji Tuhan. I bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kiniraturen nggeluh man kerina anak-anak Dibata. O bangsa-bangsa, pujilah Tuhan, kerina ermeriah ukur man Tuhan. Kerina bangsa puji Tuhan. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Metengetlah nandangi nabi-nabi perguak, reh ia ndahi kam bagi biri-biri si melemuk, tapi situhuna ukurna bagi serigala si merawa. Tupung kita tadis denga, mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 374, ayat 1 ras si peduaken. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertede ate man bandu. Ku gelem pedah ras padanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Perpulungen banci kundul. Nandai dirinta i lebe-lebe Dibata, mari siogeken alu responsoria. Tuhan nepa kita selaku mahluk si rukur, iberekenNa kengasupen man banta meteh apai pengajaren si papak ras pengajaren si payo. I bas pengajaren si payo me iarapkenNa kita erdalan, amin erbage pengajaren si bengket ku bas kegeluhenta. Megati pengajaren si papak kuasai pusuh kami, erbual guna nehi sura-sura nebu-nebu gelah meriah pusuh, si jahat lalap lit bas ukur erbahanca magem pengajaren si payo e. Tangkas kap isi pusuh kami i bas matandu, Tuhan. Pengajaren si suankenndu langa mehuli perturahna, si erbahanca kami megati ndabuh ku bas pengajaren si papak. Alu meter ukur, mindo kami pengalemi dosa i bas Kam nari. Sialoi, alu rende kita bas Penambahen Ende nomor 92 ntah pe Kitab Ende nomor 304. O Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimbak pedahndu, enggo meluat kerina geluhku, labo dame banna pusuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutungtungken ukurku bandu, ras meguah atendu aku, sasapkenlah salah dosangku. Kalak si ngakuken salah ras dosana, ia ndatken pengalemi dosa. Bagi lit tersurat i bas Jesaya 6 ayat 6 seh 7, kenca bage, sada i bas malekat serapim ndai nari kabang ndahi aku, ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit, ikutna biberku alu rara ndai, jenari nina, "Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi." Turang ras senina, meriah ukurta, sebab kerina salah ras dosanta enggo ialemi Dibata. Mari dage sipuji Ia alu ngendeken puji-pujin i bas Kitab Ende nomor 378, ayat 1 siogeken kari dua kali. O Tuhan, reh aku ku lebendu, nembah ras ngataken bujur bandu. Aku enggo itebusndu, dosaku ialemindu. Pulang me aku, o Tuhan, bas iketen kuasa. nembah ras ngataken bujur bandu. Aku enggo itebusndu, dosangku ialemindu. Pulah me aku, o Tuhan, bas iketen kuasa dosa. Malem kal ateku, Tuhan, enggo terkelin tendingku. Senina ras turang, seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas kebaktin enda, si nibuat bas padan si ndekah nari bas Masmur 119, ayat 110 seh 112. Bas padan si ndekah nari, bas kitab Masmur 119, ayat 110 seh 112, bagenda katana. Itogeng kalak jahat siding nangkap aku, tapi la aku nilah i bas perentahndu nari. Perentah-perentahndu tetap jadi sikerajangenku rasa lalap, e me kap si pesenangken ukurku. Enggo tetap ateku lalap ngikutken undang-undangndu, seh ku tampuk umur geluhku. Seh i jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan, i bas berngi penemken pekan penatalayan kami, gejap kami, Tuhan, tetap si nemani kami. Tetap iberekenNdu man kami semangat guna ndekehken kata Tuhan. Pasu-pasu Kam serayanNdu si la serta enda, o Tuhan, maka banci nehken kata Tuhan sentudu ras peratenNdu saja. Bage pe kekelengen kami i rumah nari ntah pe i Holis enda. Pasu-pasu Kam, maka kata Tuhan si nipeseh banci jadi gelemen kami, pengasup Tuhan kami ngelakokenca i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Syalom, mejuah-juah man banta, baik Bandung Barat, bage pe kam kekelengen kami si Purwakarta. Masuk kita ku bas Pekan Penatalayanen wari penemken. Temanta metenget nandangi pengajaren si la tuhu. Waspadalah terhadap ajaran palsu. Bage me kira-kira terjemahan bahasa Indonesiana. Mari sioge pustakanta i bas Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 29 seh 31. Perbahanen Rasul-Rasul ntah pe Kisah Para Rasul 20 ayat 29 seh 31. Bacaken kami kari bahasa Karo ras bahasa Indonesiana, benaken kami bahasa Karo. Kueteh pe maka kenca aku lawes, reh me serigala si merawa ku tengah-tengahndu, si la alang-alangen ncedaken perpulungen e. Bage pe i tengah-tengahndu nari keke me kalak si ngajar alu pengajaren si la tuhu. Atena narik kalak si enggo tek man Jesus jadi pengikutna. Perbahanen si e, erjaga-jagalah dingen inget maka 3 tahun dekahna kuajari kam sekalak-sekalak suari ras berngi alu iluh mambur." Bahasa Indonesiana nina, "Aku tahu bahwa sesudah aku pergi, serigala-serigala yang ganas akan masuk ke tengah-tengah kamu dan tidak akan menyayangkan kawanan itu. Bahkan dari antara kamu sendiri akan muncul beberapa orang yang dengan ajaran palsu mereka berusaha menarik murid-murid dari jalan yang benar dan supaya mengikut mereka. Sebab itu, berjaga-jagalah dan ingatlah bahwa aku 3 tahun lamanya, siang malam, dengan tiada berhenti-hentinya, menasihati kamu masing-masing dengan mencucurkan air mata." Terjem jenda pengogenta. Nas renungenta pekan penatalayan berngi ntah pe wari penemken enda, enda andi sioge bas ayat 1 nari erkata, bercerita tentang petuah, ya, Rasul Paulus man pertua ntah pe penatua jemaat i Efesus. Percakapen enda nina terjadi i Miletus. Sebab Paulus la reh ku Efesus guna menghemat waktu perdalanenna. Paulus nuruh sekalak utusen i bas Miletus nari guna ngeleboh pertua Efesus reh ku Miletus. Sebagai catatan man banta, sidat kami bahwa Miletus enda terletak 30 mil dari kota Efesus. Jadi cukup jauh perjalanan pertua enda ndahi Paulus. Paulus meminta para pemimpin jemaat di Efesus untuk bertemu dengannya di Miletus sebagai perpisahan terakhir, karena setelah itu mereka tidak bisa melihat Paulus lagi. Perikop ini berbicara di sini ayat 1 nari emkap kata-kata perpisahan dari Paulus kepada pengurus ntah pe penilik jemaat i Efesus. Di dalamnya kita bisa melihat bagaimana andi ayat 1 sini kualitas pelayanan Paulus di tengah-tengah jemaat dan hal-hal penting yang harus diperhatikan oleh para pengurus menggembalakan jemaat yang Tuhan percayakan kepada mereka. Kata yang dipakai Paulus sebagai pemimpin jemaat andi sini nina adalah overseers, elders, bahasa Karona pertua, artinya menjaga kedewasaan dan pertumbuhan rohani pribadi-pribadi yang ada dalam jemaat. Persinget man kami, man banta serayan, bage pe pengurus PJJ, kerinana pengurus lembaga, sampai sejauh mana kita menjaga, memberikan, menyampaikan kebenaran-kebenaran firman Tuhan, sehingga jemaat kita, pribadi-pribadi mereka tetap bertumbuh di dalam kepemimpinan ntah pe i bas tugas pelayananta. Tugas gembala ntah pe pengurus menjaga, merawat, dalam tanda kutip memberi makan kebenaran firman Tuhan, bahkan secara fisik memberi makan, melindungi dan memimpin domba-domba milik Tuhan. Paulus menjelasken man kalak enda maka nina, Paulus sekalipun tidak lagi ada di Efesus, tetap ngikuti kerna perkembangan Efesus. Maka nina kenca ndube itadingkenna Efesus reh me serigala. Pakai bahasa serigala, penguasa yang bengis, tidak bisa diatur, bahkan mungkin menerkam sana sini, ajaran-ajaran palsu di tengah-tengah jemaat yang bisa membuat jemaat terpecah belah, bahkan menakut-nakuti jemaat. Nina Paulus pe tole bas jemaat sendiri bisa hadir ajaran-ajaran palsu e. Banci bas jemaat nari orang dalam, banci dari luar ajaran sesat itu muncul. E maka nina Paulus, berjaga-jaga ras tetaplah kinitekenndu man Tuhan Jesus. Apa itu ajaran sesat? Sidat kami bahwa ajaran sesat itu pandangan atau cara berpikir yang bertentangan dengan Alkitab, ajaran firman Tuhan. Kepercayaan yang keliru atau kelakuan yang salah sehingga membelakangi kebenaran firman Tuhan. Ajaran yang menyimpang, tidak sesuai dengan kebenaran Alkitab. Banci sinin contoh-contohna jaman genduari si renungken kami misalna. Banyak sekali berbicara tentang teori-teori kesuksesan. Bahwa kamu bisa kalau kamu merasa bisa. Kamu bisa karena Allah yang menolong kamu bisa. Manusia serba terbatas, Allah itu Allah tak terbatas. Penekanan-penekanan kamu, kamu berpikir sukses, kamu akan sukses. Allah itu punya berkat. Orang yang percaya Tuhan tidak akan pernah sakit. Orang yang mengikut Kristus pasti kaya, pasti sukses. Tapi si renungken kami, sukses tidak sukses, yang paling penting adalah penyertaan Allah tetap hadir kepada anak-anaknya. Sukses pandangan dunia jauh berbeda tentang apa yang Tuhan ajarkan. Waktu kami masuk S1, pertanyaan ini disampaikan. Coba tuliskan semua definisi sukses menurut saudara. Banyak yang mengatakan sukses buat dia adalah ketika nanti dia bekerja, andi kami akuntansi, kerja di kantor Big Four, kantor-kantor akuntan empat terbesar dunia. Punya rumah, menikah umur 26, punya mobil, dan lain sebagainya. Definisi sukses. Apa definisi sukses buat anak-anak Tuhan? Ajaran apa yang kita dengarkan tentang sukses ini? Lit ka pengajaran si deban nina bahwa mereka mengaku sebagai orang Kristen tetapi tidak mengakui Allah Tritunggal. Menurut mereka, Roh Kudus dan Yesus bukanlah pribadi yang sama. Bahkan mereka menuduh gereja-gereja Katolik dan Protestan berpaling dari ajaran Alkitab dan tidak sejalan dengan Tuhan. Mereka merasa ajaran mereka paling benar dan mereka menolak nilai-nilai yang ada di tengah-tengah masyarakat. Tidak mau menghormati bendera misalnya. Mereka menerbitkan Alkitab mereka sendiri, menurut standar mereka sendiri. Pernah ka sibegi lit ajaren nina berfokus pada nilai-nilai kekristenan, tetapi melarang atau tidak melarang hal-hal berbau pornografi, perjudian, ya, dan sebagainya. Bahkan ada pendapat dalam aliran ini mendukung poligami. Tetapi ini sudah dihentikan sejak abad ke-21 bagi si baca kami, satu abad yang lalu. Lit ka pengajaran si deban. Percaya bahwa orang sakit harus diyakinkan bahwa dia tidak sakit. Dia akan sehat kembali karena penyakit hanyalah ilusi dan tidak benar-benar nyata. Tidak ada kematian. Seseorang menjadi tua dan mati karena memang seharusnya begitu. Ini diambil dari fakta bahwa mereka percaya bahwa seluruh dunia adalah ilusi. Mengklaim bahwa ada obat di dalam metode mereka penyembuhan, menyangkal penyakit. Dalam diri mereka mengatakan, "Kalau kamu sakit, katakan saja kamu tidak sakit. Saya tidak kena sakit." Maka kamu akan sembuh. Kamu yakin pada dirimu, kamu akan sembuh. Bukan yakin pada pertolongan Tuhan. Yesus bukanlah Tuhan, katanya lagi. Yesus adalah konsep buatan manusia yang sempurna. Dari manusia sempurna tetapi tidak perlu disembah. Percayalah bahwa Yesus tidak pernah dicobai, kata mereka. Yesus tidak mati karena kematian tidak ada. Yesus hanya berpikir bahwa ia sudah mati, tetapi dia tidak mati. Darah Yesus tidak memiliki nilai dan karena dosa adalah ilusi. Manusia tidak pernah membuat kesalahan. Percayalah bahwa keselamatan adalah pembebasan dari khayalan dan akses pikiran-pikiran manusia saja. Ras si debanna, ras si debanna. Apalagi zaman teknologi gundari. Banci ras-ras si akses dengan mudah sekali klik, ya, apapun yang mau kita lihat. Hati-hati. Metengetlah kerna ajaren si la tuhu, ajaran sesat enda. Engkai maka kita harus metenget? Si pemena, si dat kami, pengajaren si la tuhu e bagi serigala. Serigala-serigala yang ganas enda nuduhken bahwa pengajar-pengajar palsu siap menerkam pikiran-pikiran kita yang mendukakan atau menduakan Tuhan. Banci terjadi di dalam jemaat maupun di luar jemaat. Si peduaken pengajaren si la tuhu e atena guna narik kalak si enggo tek man Jesus Kristus, guna ikut menjadi bagian yang membelakangi kebenaran firman Tuhan. Si peteluken, ajaren si la tuhu e banci erbahanca turah perselisihen i bas jemaat. E maka isingetken i je man kerina penilik jemaat, pertua, diaken gelah mediate dengan tetap erjaga-jaga, maka perpulungen e tetap setia erkiteken Tuhan Jesus me Juru Selamat. Gelah perpulungen e ula papak i bas kegeluhen. Menjadi tugas yang sangat luar biasa man kita serayan bage pe pengurus-pengurus gereja. Paulus i bas zaman si e tidak mengajarkan hikmat atau teori-teori yang sedang populer pada waktu itu, meskipun dia memiliki kemampuan yang luar biasa menjadi pengajar pada masanya. Tetapi Paulus berjuang dengan sebaik mungkin agar dia setia menyatakan apa yang firman Tuhan dan berita Injil itu menjadi fokus selalu penyampaian oleh Paulus. Injil selalu menjadi fokus pemberitaannya. Paulus selalu menekuni panggilannya dengan kesetiaannya menyatakan kebenaran firman Tuhan. Kesetiaannya menyatakan firman Tuhan kepada siapa yang harus mendengarkan rencana Allah di dalam setiap perjalanan-perjalanan Injil, penginjilannya. Kesetiaannya menyampaikan firman Tuhan kepada orang-orang yang selalu dia temuin dalam setiap perjalanan yang dia lakukan. Sebetulnya fokus yang dia sampaikan adalah berbicara tentang Injil. Apa itu Injil? Berita si Meriah. Adi sisungkun pusuhta sekalak-sekalak, apa itu Injil? Apa yang kita pahami tentang Injil i bas kegeluhen? Kai Berita si Meriah e? Injil berita bahwa Allah memperbaharui seluruh ciptaan, termasuk kam ras aku, melalui kematian, kebangkitan Kristus. Injil ngataken man banta, kita iselamatkan dari Allah, oleh Allah, dan untuk Allah. Apa artinya diselamatkan dari Allah? Manusia memilih untuk hidup tanpa Allah, bahkan memusuhi Allah. Itu sebabnya layak menerima amarah Allah yang suci atas dosa kita. Allah yang suci hadir di dalam keberdosaan kita. Karena upah dosa adalah maut. Diselamatkan oleh Allah. Allah dengan segala anugerahnya berinisiatif mengutus Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal, ke dalam dunia, menyelamatkan kam ras aku dari hukuman dosa. Diselamatkan untuk Allah. Ertina Allah menyelamatkan kita supaya kita hidup tidak lagi untuk kemuliaan kita, tetapi bagi kemuliaan Allah, baik di dalam dunia ini maupun di dunia yang akan datang. Anak-anak Tuhan yang sudah diselamatkan sudah mulai berfokus kepada Allah. Tidak lagi fokus pada dirinya, tapi fokus kepada apa yang Tuhan Allah kehendaki dalam hidup. Sering sekali di dalam kami misalnya mahasiswa yang idealis, zaman-zaman mahasiswa sangat ideal, mengikut Tuhan begitu setia luar biasa. Tapi masuk pergumulan berikutnya, jaba pe melamar, la lit dat dahin, mulai berpikir, "Adakah Allah itu?" Enggo dat dahin, la ka dat teman geluh, sudah mulai berpikir, "Adakah Allah yang maha penuh penyertaan itu?" Atau naik posisi. Semua orang seangkatan sudah pada posisi tertentu, dia tetap ada di posisi yang lama. Mulai berpikir, "Apakah ada Allah yang katanya hebat di dalam hidupku itu?" Sampai sejauh mana pemahaman kita bahwa kita hidup untuk kemuliaan Tuhan? Karena kam ras aku enggo iselamatkan. E maka semakin kita memahami kebenaran Injil, semakin kita mengagumi keluesan dan keampuhan Injil dalam mendobrak batasan-batasan pikiran-pikiran duniawi kita, dan mulai belajar fokus kepada pikiran-pikiran Allah. Lit baca kami sada buku judulnya Injil, Menghidupi Injil dan Hidup di Dalam Injil, karangan Pak Sen Senjaya. Catat kami, paling tidak ada enam fakta dikatakan di sana yang berhubungan dengan Injil. Si pemena, ogeken kami man banta. Injil bukan hanya sekedar kehadiran kuasa Allah, tetapi kuasa Allah itu sendiri. Roma 1 ayat 16. Si peduaken, Injil bukan hanya menyalurkan berkat-berkat Allah, tetapi berkat Allah itu sendiri. 1 Korintus 9 ayat 23. Peteluken, Injil bukan hanya menampakkan kemuliaan Allah, tetapi kemuliaan Allah itu sendiri. Peempatken, Injil bukan hanya membawa kepada kehidupan yang baru, tetapi hidup Allah itu sendiri di dalam diri kita. Pelimaken, Injil bukan hanya untuk orang yang belum Kristen atau baru percaya, tetapi untuk semua orang Kristen yang terus bertumbuh di dalam iman dan kerohanian setelah percaya kepada Kristus. Peenemken, Injil bukan hanya relevan dengan soal-soal keselamatan, tetapi dengan setia dan seluruh aspek kehidupan manusia. Injil masuk di dalam integritas hidup orang. Injil masuk dalam kehidupan pernikahan keluarga kita. Injil masuk di dalam pekerjaan-pekerjaan kita. Injil masuk di dalam usaha-usaha kita. Injil masuk di dalam kita meneruskan studi dalam persekolahan kita. Oleh sebab itu, ketika anak-anak Tuhan mulai berpikir tentang ini, maka setiap ia erdalan, cara ia mengerjakan tugasna i bas kuliah, cara dia berusaha, cara dia melakukan pekerjaannya, kalau Injil itu hidup di dalam dirinya, sangat berbeda dengan orang-orang dunia ini. Contoh kecil, kalau anak sekolah, kalau orang semua nyontek, dia bertahan di dalam integritasnya. Itu kelihatan perilakunya, tetapi sebetulnya yang mendorong dia melakukan itu adalah mestinya dalam hatinya ada Kristus. Oleh sebab itu, aku tidak mau membohongi diriku sendiri, maka aku tidak menyontek. Begitu juga orang yang berusaha, tidak mau menduplikat atau berbohong tentang pajak, berbohong tentang kwitansi-kwitansi yang tidak seharusnya dikeluarkan. Bagaimana kam si berusaha? Bagaimana kam supaya melakukan itu dengan penuh hormat kepada Allah? Karena Injil itu mesti hidup di dalam kehidupan kita. E makana harus kita metenget kerna si enda, ajaren si la tuhu i bas situasi perkembangan teknologi gundari. Melala banci kai pe si idah, tapi la kerina payo. Hati-hati i bas si enda. E maka nina ndai i bas ogenta, bagi kesaksin pemasmur, itogeng kalak jahat siding nangkap aku, tapi la aku nilah i bas peratenNdu nari. Enggo tetap ateku lalap ngikutken undang-undangNdu, seh ku tampuk umur geluhku. Peganglah terus kebenaran firman Tuhan. Tidak mudah di tengah zaman gundari enda. Tidak mudah, tetapi tidak sulit juga. Pesan man banta kerina, penutup khotbahta, khotbah kami bas berngi enda. Marilah kita senantiasa peka dan waspada terhadap ajaran-ajaran palsu. Selalu melihat dalam perspektif kebenaran firman Tuhan. Uga kita nandai ajaran itu palsu atau tidak? Tentuna, inget kami pernah sibegiken khotbah makana, kalau mau mendengar, melihat yang palsu, kenali dulu yang asli. E makana bagi sen enda kam, uga kita nandaisa sen palsu? E si jemak lebe sen asli. E maka sieteh ndijen asli ia, agak kasar ia, apalagi bas lambang negara, apai kam suruh si jemak sen, aku jarang jemak sen mekin. Si lambang negara kenca burung Garuda ndai agak kasar ia ni. Lit ka cara si deban apa, dilihat, diterawang, diraba. Teksturnya berbeda tentunya antara asli dan palsu. Begitu juga dengan ajaran palsu dan kebenaran firman Tuhan. Kenallah lebih dalam, lebih luas kebenaran firman Tuhan. Maka sieteh ajaran e palsu atau tidak. Jangan pernah berhenti untuk belajar kebenaran firman Tuhan. Langkah-langkah kai banci sibahan guna ngelakoken ntah pe guna merawat dirinta, kualitas rohaninta yang semakin hari semakin bertumbuh sebagai pengikut Kristus? Apa yang bisa kita lakukan? Apa yang menjadi tekad kita dalam pesan Pekan Penatalayan wari penemken berngi si sendah? Akap kami lit piga-piga si itawarken kami man banta. Langkah-langkah praktis si banci silakoken ras-ras, menjadi tekadta ras-ras i bas berngi si penemken enda Pekan Penatalayanenta si pemena. Jangan pernah tinggalkan belajar terus memaksa diri untuk melakukan saat teduh, doa pagi saudara. Semakin hari, mestinya semakin berkualitas. Bukan sekedar durasinya makin hari makin lama, jadi mbarenda saat teduhna 10 menit, 15 menit, 30 menit, bukan hanya sekedar durasi itu, tapi mulai tidak lagi hanya sekedar makan bubur, dalam tanda kutip sudah mau makan makanan keras. Mulailah membaca firman Tuhan minimal satu pasal, terus mengulangnya dua tiga kali, merenungkannya. Kalau ada waktu, maka mulai mencari pendapat-pendapat, komentar-komentar para ahli-ahli guna kerna pasal si e, memberikan pemahaman yang lebih dalam dan memberikan kekuatan kepada kita. Mulai kita menikmati, bukan hanya sekedar lewat saja. Bukan hanya sekedar menjadi tekad yang sepintas terus tidak punya kesan apa-apa. Buat orang yang pertama sekali mengenal Tuhan, dulu kita, kami terutama, semangat yang menggebu-gebu. Mulai banyak dahin, melala pekerjaan, mulai mencari alasan. Tuhan pun maklum, ninta ka bas pusuhta. Enggo kenca sieteh ka firman Tuhan sitik-sitik, "Allah itu Allah yang sabar," ninta ka bas pusuhta guna ngalemisa dirinta sendiri. Tapi marilah belajar meluangkan waktu untuk memperdalam, untuk merenungkan hari lepas hari. Mulai besok pagi, membaca kebenaran firman Tuhan dengan sungguh-sungguh. Mulai dengan mengangkat pujian, membacanya, merenungkannya. Kalau ada tekad, satu dua tekad, mulai menuliskannya. Kalau ada pokok doa, mulai menuliskannya. Kesaksinku man banta kerina. Ada satu masa kami menulis semua pokok-pokok doa kami. Si kutotoken kerina, si nitip toto man kami, kutulisken kerina. Caksin man banta turiken kami. La ndekah. Sada tahun berikutna, kunin kerina pokok doa ndai, hampir 80% jawab Tuhan di tahun yang sama. Tentunya tidak sama semua kesaksian kita. Tapi enda memereken pergegeh man banta bahwa Tuhan mendengar, Tuhan melihat, Tuhan merawat kehidupan kita. Oleh sebab itu, mari jangan sia-siakan firman Tuhan yang sudah ada dalam kehidupan kita. Si peduaken, semakin meningkat kita tidak hanya bersaat teduh, mari membaca Pustaka Si Badia secara teratur. Kita perlu membaca, mendalaminya secara pribadi, tidak hanya menikmati khotbah-khotbah tiap minggu atau lewat online, tetapi menggali secara pribadi. Menyediakan waktu paling tidak 2 jam dalam satu bulan melakukan PA pribadi. Aku la kap kueteh cara PA-nya. Firman Tuhan berbicara kepada orang yang baru tahu baca, kepada orang yang sudah pintar membaca, kepada orang yang lulus SD, lulus SMP, bahkan kepada orang yang sekalipun profesor. Firman Tuhan tetap berbicara. Jangan khawatir. Bacalah, renungkan Luangkan waktu, bertanya, menggali, banyak teknik menggali banci sinin i bas internet gundari. Maka kita akan menemukan begitu luasnya firman Tuhan berbicara kepada kita. Begitu tajamnya firman Tuhan berbicara kepada kita. Dan mestinya itu merubah perilaku kehidupan kita. Si peteluken, mari mulai belajar mendisiplinkan diri membaca buku-buku rohani. Man kam anak muda, bukan hanya buku-buku materi perkuliahan, tapi mulai menyisihkan uang, menyisihkan waktu, membeli buku-buku rohani. Kalau malas membaca yang tebal-tebal, mulai dari yang kecil-kecil. Ya, luangkan waktu, mungkin 20, 30 menit setiap hari. Paling tidak ada target. Satu buku kecil rohani selesai dalam 1, 2 bulan. Maka kita akan selalu semakin kaya, semakin memiliki pemahaman yang baik. Ras si debanna, ras si debanna banci silakoken. Telu usul kami enda, adi banci silakoken akap kami. Adi lenga sempurna, tidak masalah. Yang paling penting ada usaha, ada tekad, ada niat, dan melakukan itu seberapa kita mampu. Memang harus dipaksa diri kita, karena tidak ada orang yang kesukaannya membaca firman Tuhan. Harus dipaksa. Harus dipaksa. Maka banci kari semakin hari kita semakin haus akan kebenaran firman Tuhan. Adi enggo kari sitandai mbages kerna kata Dibata, tentu lebih mudah kita ngatakensa, nandaisa apai ajaren si palsu, apai ajaren si sesat, apai ajaren si benar. Mari enda siperjuangken i bas jabunta, i bas dirinta, maka ajaren-ajaren si palsu la masuk ku bas jabunta, ku bas dirinta. Selamat menikmati firman Tuhan. Selamat menikmati disiplin rohani, sehingga kita sama-sama bertumbuh di dalam kebenaran firman Tuhan. Dibata si masu-masu katana, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu. Pertama, kami mohon ampun, adi lit denga lalap kemalasen, bage pe tertaren-taren kami guna ngoge kata Tuhan. Melala denga saat teduh kami bolong-bolong. Melala denga lit kemalasen bas kami guna ngoge kata Tuhan. Bas berngi enda, persingitindu kami, berekenndu kami gegeh, maka banci kami ergiah-giah guna mbaca, ngoge, perdiateken, bage pe ngelakoken kata Tuhan. Pasu-pasu Kam, o Tuhan, maka banci kataNdu jadi pergegeh, jadi tendang, jadi tekad kami, guna semakin hari kami semakin memahami kebenaran firman Tuhan. Bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen, mari ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta bagi kerina kalak Kristen, nintalah sekala-sekala. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, i bas wari teluken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Seh paksana sisehken persembahenta, kata Dibata i bas nehken persembahen, Dage tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung kita ngendesken persembahen si puji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 420, siendeken kari ayat 1 ras 3. Asa gegeh ras kengasupen, kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Arak-arak tetap, o Tuhan, kegeluhen anakndu e, gelah ngasup tetap, o Tuhan, makeken si tading e. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Turang ras senina kekelengen Tuhan, mari masuk kita ku pertoton persembahen ras syafaat. Ras kita ertoto. Tetap kataken kami bujur man bandu, Tuhan, pengarak-ngarak lias ate Tuhan si nemani kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Bage pe kataken kami bujur man Tuhan, i bas kami enggo ngelakoken pekan penatalayanen wari penemken. Pasu-pasu dage kai si enggo ilakoken kami, maka banci ndai pe tambah kemulian man Tuhan. Pasu-pasu kam si enggo ertugas i bas ngelai Tuhan i bas pekan penatalayanen wari penemken enda. Bage pe ertoto kami kerna wari si pepagi i bas klasis nari. Tuhan si masu-masu kerina anak-anak Tuhan si enggo ersikap. Pedauhndu alang abat maka banci ia pe nehken pelayanen alu mehuli, janah kami kerina banci ngikuti si enda alu mehuli. Bage pe ertoto kami kerna persembahen si enggo pepulung kami, pasu-pasu Kam, maka banci enda pe ipakeken guna pelayanen i gereja Tuhan, janah pe banci meritaken arah si enda kata Tuhan man jelma si nterem. Pasu-pasu Kam si ngelolasa maka ipake sentudu ras peraten Tuhan. Pasu-pasu Kam kami kerina si enggo muat bagin i bas mereken persembahen enda. Silih tading bas kami, berekenndu kami pemeteh, hikmat, kepentaren guna gunakenca alu payo sentudu ras peraten Tuhan. Maka rejeki si bereken Tuhan banci ipakeken kami sentudu ras peratenndu saja. Bage pe Bapa, ertoto kami kekelengen kami si sangana sakit ntah pe si sangana pemulihen kesehatan. Kekelengen kami Nande Kevin Bangun, kekelengen kami Naras Justin Ketaren, kekelengen kami Diaken Nande Santa Purwakarta, kekelengen kami Nande Enge Surbakti, bage pe anak kami Adika Beru Ginting. Tuhan si masu-masu kerina kekelengen kami enda, o Tuhan, berekenndu tetap kemalemen ate. Pasu-pasu Kam tambar, pasu-pasu Kam perawaten, maka kerina banci lampas madan i bas sakitna. Berekenndu tetap semangat erpengarapen man Tuhan, maka i bas situasi si bagenda pe tetap ia erpengarapen man Tuhan. Tan Tuhan tetap si nemani ia, maka ia tetap megegeh, janah pe banci sehat sempurna kerina kesehatenna, banci ngelakoken aktivitasna alu mehuli, i bas kerina si enggo iberekenNdu pendahin bage pe pelayanenna, o Tuhan. Pasu-pasu Kam kekelengen kami enda. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami kerna gereja Bandung Barat i Holis enda. Pasu-pasu Kam, maka gereja enda pe banci ipake alu mehuli. Pasu-pasu Kam kerna ijin si nisuraken kami, Tuhan si masu-masu pemerintahen kami. MerekenNdu pemeteh, ihmat, kepentaren man kami panitia, maka banci dalanken kami tugas alu mehuli. BerekenNdu kami ihmat, maka teh kami kai si harus ilakoken kami guna ndatken ijin enda. BerekenNdu kelembuten man kerina pemerintahen kami si harus ijumpai kami, maka banci kami arih-arih alu mehuli, maka gereja Tuhan pe banci jadi berkat i tengah-tengah Holis enda. Pasu-pasu Kam kerina si enggo itugasken kerna ngurusi enda, o Tuhan. Enda me pertoton kami, o Tuhan, sirang mulih kami kari i bas Holis enda nari, bage pe i bas jaringan media sosial kami. Tuhan si masu-masu kami kerina. Tuhan si masu-masu istirahat kami, maka banci kami medak wari si pepagi alu daging Bugis ras terpuji gelar Tuhan. Reh kami erkiteken Yesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina radu tedis, sisehken perpadanenta man Tuhan. Turang ras senina, pengajaren si payo enggo lit i bas kita. Pustaka Si Badia me si nuriken pengajaren si payo man banta. Ras Kesah Si Badia mereken pengangkan ras gegeh lako ndalankenca. Kubahan ampang-ampang i bas pusuhku, e me Kata Dibata. Pengajaren si la tuhu e kutundalken, kucikep nteguh ras kudalanken pengajarenNdu, o Tuhan. Turang ras senina, sipepagui perpadanenta man Dibata ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 204, siendeken ayat 4 ras 5. Muda ras metua perlu ngalokenca Kata Dibata. Tah i ja pagi ia, ola lupa kita, em ban temanta. Sampatlah min, o Tuhan, gelah kueteh kai kubahan man kerina teman. Di gulut ukurta, ogelah pustaka pengepul banta. Latih berat gia, dadulah man bana ipenahangna. Tuhan saja kuarap, ingan pengadun si tetap, teman rasa lalap. Mari dage situtup kebaktin pekan penatalenta wari penemken enda alu pertoton Tuhan, ras kita ertoto sibelasken sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, jadilah peratenNdu i doni enda bage i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sabap Kam kap si bada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Paguhlah cikep pengajaren Tuhan ras tetap dalanken i bas geluhta si tep-tep wari. Si jadi gegehta aloken pasu-pasu i dur Tuhan nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita, itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Sope denga kita nutupsa alu saat teneng, pebetehken kami lebe makana i bas Sabtu 22 Januari 2022, kita ikut ku link Klasis Bekasi Denpasar. E maka man banta kerina ngawan perpulungen, gelah ula kita lupa ikut muat bagin i bas lakon persadan si badia i bas kebaktin Minggu tanggal 23 Januari. Mari bengket kita ku bas paksa teneng. Sibenaken. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat.